Ini teman-teman, ini supercar. Oke, dan yang terakhir ada mobil patrolinya polisi. Oke teman-teman, mainannya sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton. Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan. Widih, mainannya keren-keren. Nah, lebih keren lagi, kita angkut semua mainan ini ke dalam truk tronton. Let's go, kita angkut mainannya satu persatu ya teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe dulu teman-teman. Nah, widih, di sini ada mobil off-road. Wih, keren. Wehehe, lihat di sini ada ATV, mantul surantul teman-teman. Wadidaw, dan lihat di sini juga terdapat mobil molen. Oke, kita angkut dan kita ambil lagi teman-teman. Hehe, di sini ada si lokomotif kereta Thomas, mantap. Widih, ada mobil transformer teman-teman. Wow, keren sekali ya mobilnya. Oke, kita lanjut ya. Widih, ada mobil tangki. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada eskavator penjepit kayu, mantul. Wow, nice, ada helikopter. Wadidaw, ada mobil Swift, keren. Oke teman-teman, di sini ada eskavator pengeruk. Wehehe, ada mobil pengangkut permen lollipop. Wow, ada mobil pengangkut sampah teman-teman. Oke, kita lanjut ambil lagi. Widih, di sini ada helikopter polisi. Wehehe, ada eskavator pengeruk, mantul, mantap betul. Nah, di sini terdapat bulldozer teman-teman. Oke, lanjut. Di sini ada mobil tangki. Hehehe, mobil tangkinya keren ya teman-teman. Oke, di sini ada mobil molen, mobil damkar. Wadidaw, ada eskavator pencapit sampah. Wehehe, ada tank baja teman-teman. Wow, keren ya. Widih,
di sini terdapat helikopter. Wow, ada dua lagi nih teman-teman. Ini supercar. Oke, dan yang terakhir ada mobil patrolinya polisi. Oke teman-teman, mainannya sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton. Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan. Widih, widih, mainannya keren-keren. Nah, lebih keren lagi, kita angkut semua mainan ini ke dalam truk tronton. Let's go, kita angkut mainannya satu persatu ya teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe dulu teman-teman. Nah, widih, widih, di sini ada mobil off-road. Wih, keren. Wehehe, lihat di sini ada ATV, mantul surantul teman-teman. Wadidaw, dan lihat di sini juga terdapat mobil molen. Oke, kita angkut dan kita ambil lagi teman-teman. Hehe, di sini ada si lokomotif kereta Thomas, mantap. Widih, ada mobil transformer teman-teman. Wow, keren sekali ya mobilnya. Oke, kita lanjut ya. Widih, ada mobil tangki. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada eskavator penjepit kayu, mantul. Wow, nice, ada helikopter. Wadidaw, ada mobil sweep, keren. Oke teman-teman, di sini ada eskavator pengeruk. Wehehe, ada mobil pengangkut permen lollipop. Wow, ada mobil pengangkut sampah teman-teman. Oke, kita lanjut ambil lagi. Widih, di sini ada helikopter polisi. Wehehe, ada eskavator pengeruk, mantul, mantap betul. Nah, di sini terdapat bulldozer teman-teman. Oke, lanjut. Di sini ada mobil tangki. Hehehe, mobil tangkinya keren ya teman-teman. Oke, di sini ada mobil molen, mobil damkar. Wadidaw, ada eskavator pencapit sampah.
Wehehe, ada tank baja teman-teman. Wow, keren ya. Widih, widih. Di sini terdapat helikopter. Wow, ada dua lagi nih teman-teman. Ini supercar. Oke, dan yang terakhir ada mobil patrolinya polisi. Oke teman-teman, mainannya sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton.